Halo para Pana Lovers, mungkin dari kalian ada yang belum sempat menonton live Paul tadi. Berikut ini ada full live-nya ya, dan di situ Paul memberikan cukup banyak informasi yang mungkin kalian belum ketahui juga. Dan alhamdulillahnya batuk Paul kini sudah membaik, dan semoga bisa lekas sembuh ya. Daripada aku interaksi tentang aku aja, aku mau nanya sama kalian nih, kalian kegiatannya apa aja? Maksudnya sekarang, bukan tadi pagi atau tadi siang. Tadi masih siang sih. Saya Paul, bukan Bang Edo. Cuma saya mirip Bang Edo. Bang Edo juga mirip Paul. Dan salut juga untuk tim Idol Live kemarin. Nggak ada bilang mau ke Jakarta juga, dan dia juga kemarin pas satu sebelum aku ulang tahun, aku taunya dia sembahyang karena aku sempat video call gitu. Wah, kaum berbahan semua ini pasti lagi capek semua ini, habis dari kegiatan keluarga, kegiatan beragamanya juga kan. Dan iya sih, tentang rumor kemarin. Kok rumor sih? Yang aku ceritain ayamku dikejar anjing itu si Spekta. Jadi yang meninggal itu Spekta. Benar, meninggal itu Spekta. Ya itulah. Tapi gimana ya? Ya itulah, nggak bisa ngomong. Gak apa-apa lah, ada kembarannya sih, cuma yang namanya juga aneh sih kadang kalau sayang sama ayam, cuma ya karena itulah. Kegiatan hari ini sekarang lagi di studio, lagi nyantai-nyantai aja sih, nyari inspirasi, terus mungkin nanti makan, tapi aku bakal main bola juga. Harus olahraga dong, rutin olahraga dong. Ya, itulah. Oh ya, nih aku kebetulan setuju karena juga mau gift dari kemarin, gitarnya aku coba hari ini. Enak banget sih. Hidup ya. Iya. Bang. Iya. Terus apa ya? Nanti terkait agenda bulan Juli mungkin udah terpapar di media juga. Ini aku makasih sih, karena kalau tanpa kalian juga pasti ada pengaruhnya antara kesibukanku bulan ini. Karena ini ada Bang Ruby juga baru datang, ada Teh Nendi baru datang. Terus Ji, ini volume gitarnya mati gitu. Ya bisa.
Banyak ya, banyak ya. Udah makan ketupat belum? Belum. Nanti. Pasti dong, harus itu. Mau nggak? Oke, settingan tadi itu bang, udah aman. Itulah guys, dan ya kebetulan ada Teh Nendi baru datang dia, jadi kita aku izin untuk semuanya. Mungkin aku bakal lanjut kegiatan aku di sini dulu. Sebelum aku tutup, oh iya, batukku udah membaik juga pastinya, harus istirahat aja. Terus sebelum aku tutup, selamat Idul Adha untuk teman-teman Muslim semuanya dan juga yang merayakan. Minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Oke, bye-bye. Itulah asupan terbaru untuk kalian. Terima kasih sudah menonton dan jangan lewatkan kabar menarik lainnya dari kami. Jangan lupa subscribe, like, dan berikan komentar yang positif.